Anne kalksak mı artık? Oğlum dur daha yeni geldik ya. Oğlum ben daha şimdi çay koydum size. Sen nereden duydun la bizi? Evin her yerinde ses dinleme cihazları var. Oğlum şaka yapıyorum da yani daha yeni geldiniz oğlum, oturun biraz. Ya Ayfer teyze, ben arkadaşlara söz verdim bak, bir saat sonra halı saham var. Bir de ben 20 yaşında adam oldum artık ya. Anne ben geldim de misafirlerimiz mi vardı? Senin kızın mı? He benim kızım, bak aynı yaştasınız, hem biraz daha oturun tanışın. Ya ben bu arada kulak misafiri oldum, sanırım bir saat sonra halı saham varmış da. Büyüklerin sohbeti sarmıyor biliyorsun, yani istersen ertele halı sahayı bu seferlik. Benim odama geçelim, bir sohbet muhabbet edelim. İstemem, halı saha daha önemli. Anne çıkıyorum ben.